Along with Lama, now could sharing Lobby a Jam Yanigano, dependent drop down list to the guns in the Ama, sharing Lobby the Mapipare, does not change on is a table to chill out with the jam. That's why I could know Panita D, a zeta masolution, shika pencushi resolution, entry she list she as widow, shit nakushi bare, Tazolution, the shit masolution, entry sheet masolution, product type being items of widow. Council Amma, they are going to question. Allobe Alka, the list sheet masolution products with the Council Amma, talk only in the Mango Yita Bade, Allobe, talk on the Kujizi would Piamida quite around to paper. Paper Council Amma solution, A4, legal, letters of widow, Lisco, Lotabade, Allobe. Stationery is where Council Amasolution, stationery, Name the Kujinzigo, Tetana, Tuyabaneme, Alobe, Jonoga, boat Sura Council Amasolution, boat Kujinzi, Amusa Kujinzi, Name Lego, to know, Panitana, Tuyabaneme, the solution, the Masiako and the Kushida solution, Siaka, Lego, Shibare. At the mouse of the Kukano, Toko in the Meva, being Toko, the Kuji at Dezego, Jatane Siako Diego, Panitana, Chipare. That's when a kuchano a shit zone shit entries to the shit good enough gentlemen. That's what Dimagiano Pago Lucina solution. Product tire council armor, Januga, draw down list lit Lucimade. That's what the draw down list go, July Dane, Tibaga Idatema, the draw down list net side Haligo, position. That's when I go Tamawudre, Januga Aku, Sabido, Balloon solution. Say, quite richly they go, Name Tamayama, Pipare. That's why I could not Tamabodre. Alka shit hand bidoma, list the shik of literature name. Nebida Najonoga, products to the Siaquelia Alka, paper ye, stationery, boat years widow, Eddie, Siaque Tonque, B, 3 Gani bidoma, B, 5T, Shibane, A Siaque Tongue was a long selection malite, B, address box tema, literature name. Ne B, to go, name be like me. Product products under Cabino debut like me. Allobe decola on my sheet of paper so that council alka a 4-year legal year letters with a jitade D Ziaque Tonque D 3 Gane Bidoma D5 Tico selection manite Mapidane council neguma address postema collision nebido PAPER paper subido D, Siaque Lidico, range the cool in a name, Tamalai Pade, a deep board and architecture to like Pade. Allobe, stationary council on my sheet, the Siaque Lidi Anongo, no selection malite, F, 3 Ganibidoma, F city Shibare, A Siaque Anongo, Janoga, address Pautema, literature Nebido, Nametabido Bilame, STATIONARY. A deep board and I do mare. That's why Jande Nason to Kubono. H. Colaya Amashida boat guns in Alga, D. A quet tongue was long 5 boy, black boy, pin boy, widow, Eddie, a quet tongue was long selection manite. Siaque and in H3 can be number H5 Shibane, A Siaque, tongue was longo, selection mabiane, address by market bido. Namagino Tabida Pilame, BOARD, book, a debut board and I need to money. That's Roshi, a coup, D, address power Bailey Mashi, the drop down neighbor to Chenji me. Janoga and Name Pitana Penakushi solution, boat to Kushime, paper to Kushime, product Kushime, stationery to Shibame. That's why a kujan on Name Pidan Longanzi Pitamabi. That's why a kujan of Bego Tomla solution. Alka, shit hand bidoma, entries to the shit go, Galina Bidotamame. That's why Tabidane, a coup, Bequamacalinate Hana solution, B ne 3 ne Sunda Aquamacalinate Hamade, that's what Dima draw down this little coup, Pandibame, Pandibodre, a Bobeka Taditama, Data Tema, Glitchan Nepane, B data 2 group hand bidoma, data validation go, Glitchan Nebido, Tomane, Chala de window masolution, allow Sude Eddie, a query 3 masolution, any value winning Sada de Shibane, Downma, she did Yali go to Chanebido, list Lego, Shuila Bame. B. Source Sure, a quality a dream market nebido, Janoga Bago common resolution. Nimajin Chabido,
ခုနကကျွန်တော်ဖန်တီးခဲ့တဲ့ product product ဆိုတဲ့အဲ့ဒီ range နာမည်လေးကိုကျွန်တော်ခေါ်ပါမယ်ဒါဆိုရင်အခုရက်ထည့်ပြီးတာနဲ့ okay နေပြီးတော့ကျွန်တော်ကထွက်လိုက်ပါမယ်ဒါဆိုရင်ဒီမှာတစ်ချက်ကြည့်လိုက်မယ်အခု B နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာ down လေးမှာ drop down list လေးတစ်ခုပေါ်လာတာကိုတွေ့ရမှာနိုင်မယ်တစ်ချက်နေမယ်ဒါဆိုရင်အဲ့မှာ product ရဲ့နာမည်ပေးထားတဲ့ name range အတိုင်း paper stationery book ဆိုပြီးတော့သူက drop down list လေးပေါ်လာတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ဒါဆိုရင်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်တို့ဆက်သွားမယ်အခု C နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာတစ်ချက်နေမယ်အခုဒီ item ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ drop down list လေးဖန်တီးမယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ဖန်တီးဖို့အတွက်ပေါ်ဘက်ကတက် data မှာ data 2 group ထဲမှာရှိတဲ့ data validation ကိုတစ်ချက်ပြန်ပြီးတော့နှိပ်မယ်ကြားလာတဲ့ window မှာရှိတဲ့ any value ရဲ့ down မှာရှိတဲ့ညာလေးကိုတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ list လေးကိုပြန်ပြီးတော့ရွေးလိုက်မယ်ပြီးရင်အခု source ဆိုတဲ့အကွက်မှာတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ကညီမချင်းချပြီးတော့ indirect ပြီးရင် green စာလေးနဲ့ကျွန်တော်ကဘာကိုနှိပ်မလဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဇယားခွက်အတွင်းမှာရှိတဲ့ B နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာကလေးတစ်ချက်နှိပ်မယ်ပြီးရင်ကျွန်တော်ကဒီကျလာတဲ့ window အတွင်းမှာရှိတဲ့ equal direct ပြီးရင် B3 နောက်ဆုံးမှာ green လေးပိတ်ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့အဆုံးသတ်မယ်ကျွန်တော်ကဒီမှာဘာကိုလိုချင်လဲဆိုလို့ရှိရင်အခုဒီ product type ဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာရွေးလိုက်တဲ့ခေါင်းစဉ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ item လေးတွေကိုပေါ်လာစေချင်တာပါဒီလိုမျိုးဖန်တီးတာကိုကျွန်တော်တို့က dependent drop down list ဖန်တီးတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်အဲဆိုရင်အဲ့ဒါလေးဖန်တီးကြည့်ဖို့အတွက် okay နေပြီးတော့ထွက်ပါမယ်ပြီးရင်နောက်ထပ် yes ကိုနေပြီးတော့ထွက်ပါမယ်ဒါဆိုရင်အခုကျွန်တော်တို့လက်တွေ့ကြည့်ကြအောင်အခု product tab မှာတစ်ချက်နှိပ်မယ်နှိပ်ပြီးတာနဲ့တောက်မှာရှိတဲ့ drop down list ကိုတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ paper ကိုရွေးလိုက်ပါမယ်ရွေးလိုက်တာနဲ့အခု item ရဲ့ခေါင်းစဉ်အောက်မှာရှိတဲ့ C နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ဘေးမှာပေါ်လာတဲ့ drop down လေးကိုတစ်ချက်နှိပ်လိုက်မယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်အခု paper စာရွက် paper နဲ့ပတ်သက်တဲ့အမျိုးအစားလေးတွေပေါ်လာတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ကိုရွေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ရွေးယူလို့ရပါတယ်ထပ်ပြီးတော့နှိပ်ကြည့်မယ် B နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာတစ်ချက်ပြန်ပြီးတော့နှိပ်မယ်ပြီးရင် drop down list လေးကိုတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ stationery ကိုရွေးကြည့်မယ်ရွေးပြီးတာနဲ့ညာဘက်ချမ်း item ရဲ့ခေါင်းစဉ်အောက် C နဲ့ 3 နဲ့ဆုံတဲ့အကွက်မှာတစ်ချက်နှိပ်ပြီးတော့ drop down list ကိုရွေးဒါဆိုရင်အဲ့မှာသူက stationery ရဲ့ဆိုင်တဲ့အသေးစိတ်ပစ္စည်း stationery တစ်ခုချင်းကိုသူကဖော်ပြပေးထားတာကိုတွေ့ရပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့ရွေးယူပြီးတော့ကလစ်နှိပ်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှိပ်ယူလို့ရပါတယ်အခုကျွန်တော်တို့ဖန်တီးပြသွားတာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင် drop down list လေးကိုမှ dependent drop down list ဖန်တီးတဲ့ပုံစံလေးကိုရှင်းပြသွားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီခေါင်းစဉ်လေးကအကျိုးရှိမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်ဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် like and share လုပ်ပေးခြင်းဖြင့်ကူညီလို့ရပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်